ara tsemmim llufan Ɛebdennur neɣ Ɛebdelqader, Taseɛdit neɣ Faḍila, i nkent tesɛam amenni ɣef umecṭuḥ-nni. Tebɣam i uqcic-nni Ɛebdennur ad iddu deg tafat n Ṛebbi. Tmennim i Ɛebdelqader ad yuɣal d win iɛebden Ṛebbi, win i t-itebɛen. Tebɣam i tin i tsemmam Taseɛdit ad tuɣal d taseɛdit, neɣ tṭalbem i Ṛebbi i Faḍila ad tuɣal d tameṭṭut n lxir. Neɣ imken ur tettxemmimem ara merra ɣef lmeɛna n yismawen i tettakem i warraw-nwen. Mi d-ilul Sidna Ɛisa, mačči d yiwen isem i s-fkan, lmeɛna aṭas, mkul yiwen s lmeɛna-s. Semman-as Ɛisa amezwaru, yeɛni amsellek, alaxaṭer ɣef annect-agi i d-yusa ɣer ddunit, ad isellek at ddunit ɣef ddnubat-sen. 700 iseggasen uqbel i d-ilul di ddunit, yiwen n nnbi isem-is Icɛaya, yenna-d imeslayen-agi: Ilul-aɣ-d yiwen uqcic, ittunefk-aɣ-d yiwen n mmi-tneɣ, ittusemma amdebber n leɛǧeb, Ṛebbi iqwan, Baba n dayem, Lmir n lɛafya. Semman-as diɣen Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Ismawen ittunefken i Sidna Ɛisa sfehmen i wat ddunit ssebba ɣef i d-yusa. Yusa-d sɣur Ṛebbi ad ten-isellek, ad d-yawi lehna i wulawen-nsen, ad asen-isefhem lmaḥibba n Ṛebbi, imi la d ṣṣifa n Ṛebbi i d-yusan ad izdeɣ gar medden, Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Ittwakteb, Ṛebbi ifka-yas isem ilan nnig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem n Sidna Ɛisa ad teknu mkul tagecrart ɣef igenwan, ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa. Mkul iles ad iqqar s Ɛisa Lmasiḥ, d netta kan ay d Ssid i lɛaḍima n Ṛebbi, Baba-tneɣ. D Sidna Ɛisa i d-innan iman-is: Mkul tazmert d lḥekma tettunefk-iyi deg igenni ɣef lqaɛa. Ayagi mačči d zzux i yettzuxxu, lameɛna tazmert-agi tettunefk-as sɣur Ṛebbi, iwakken s yisem n Sidna Ɛisa at ddunit ad ttuselken, ad ttubarken. S yisem n Sidna Ɛisa ad ḥlun si lehlak-nsen, s yisem-is ad sɛun tazmert ad ddun deg ubrid n Ṛebbi, mačči kan zik-nni, lameɛna ar ass-agi. Mi yella deg ddunit, d Sidna Ɛisa iman-is i yesseḥlan medden s tazmert yellan deg ufus-is. D netta iman-is i yessufɣen lejnun s tazmert deg wawal-is. D netta iman-is i yemmuten, i d-ifkan temgerṭ-is d lefdi i wakken ara yawi ddnub n wid itteklen fell-as. Lameɛna, mi yettwarfeɛ ɣer igenni, yenna-yasen i ṭṭulba-s: Ataya, fkiɣ-awen tazmert iɣelben irkul tazmert n Cciṭan, ula ḥedd ayen ara ken-iḍuren. Daymi ɣer ass-agi, mkul win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, yesɛa tazmert-agi. Tzemrem ad tesɛum ula d kunwi s laman deg yisem-nni. S tazmert n Sidna Ɛisa ay nettɛedday nnubat-agi s teqbaylit. Ur nenǧim ara ad nesseḥfeḍ s tazmert-nneɣ. Lameɛna ayen i tsellem ittaweḍ ɣur-wen s tazmert n Sidna Ɛisa. Daymi ur ken-nettak ara ismawen-nneɣ deg ṛṛadyu, alaxaṭer mačči d nekkni izemren ad ken-nsellek, ḥaca d netta. Deg yisem n Sidna Ɛisa ay tella tazmert. Ad ken-ɣreɣ tura ayen yeḍran i sin n ṛṛusul n Sidna Ɛisa iqeblen tazmert-agi d Ssid-nsen. Buṭrus d Yeḥya ulin ɣer lǧameɛ n Bit Lmuqeddes, yiwet tameddit lweqt n taẓallit n ṭṭhur. Akken ay qerrben ɣer lǧameɛ, ẓran yiwen urgaz yellan d arejdal seg wasmi d-ilul. Ttawin-t medden kul ass, sersen-t zdat tewwurt n lǧameɛ ittusemman Tacebḥant. Ass-nni, akken ay ɛeddan Buṭrus d Yeḥya, issuter-asen kra n lweɛda. Ḥebsen, ṭṭilen ɣur-s i sin, dɣa Buṭrus yenna-yas: "Muqel ɣer dagi." Arejdal-nni imuqel s lefṛaḥ imi yeḥseb ad s-fken kra. Lameɛna Buṭrus yenna-yas: "Ur nesɛi ara idrimen, lameɛna ad k-fkeɣ ayen i sɛiɣ. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ n Naṣira, kker ad tedduḍ." Imiren Buṭrus iṭṭef afus-is, yerfed-it, argaz-nni ibedd f iḍarren-is, dɣa akken i t-ixdem, iɣsan deg iḍarren-is d tyutta uɣalen ṣeḥḥan, ǧehden armi yufa tazmert ad yeddu. Dɣa kecmen ɣer lǧameɛ jmiɛ, netta ittǧellib iḥmed Ṛebbi. Wid yellan berra, mi t-ẓran iteddu, slan akken iḥmed Ṛebbi, ɛeqlen-t d arejdal-nni ismetran zdat tewwurt n lǧameɛ. Imiren wehmen nezzeh, ffɣen s tazzla ɣer usqif ittusemman Sliman, ufan argaz-nni iṭṭef Yeḥya d Buṭrus, yugi ad ten-iserreḥ. Medden yennejmaɛen dinna wehmen ɣef leɛǧeb-agi iḍran gar-asen. Ma Ma d Buṭrus, yenṭeq-d s imeslayen-agi: Ay irgazen n Bani Isṛayil, ɣef acu ay twehmem akkagni? Acu ɣef teṭṭillem ɣur-neɣ amzun s tazmert d ttuqqa-nneɣ i nesseḥla urgaz-agi armi iteddu? Mačči d nekkni, lameɛna d Ṛebbi n Ibṛahim, Isḥaq d Yeɛqub, d lejdud-nneɣ nniḍen i d-wwin leɛḍima i uqeddac-is Ɛisa, imi yexdem annect-agi. Yak tessnem-t? Ɛisa-nni ay tnekrem zdat lḥekem, ulama ibɣa netta ad t-iserreḥ. Kunwi tugim, ur tebɣam ara ad ittuserreḥ uḥeqqi-agi iqedsen. Lameɛna tessutrem-as i lḥekem ad ken-iserreḥ yiwen uqettal deg umkan-is, tenɣam win illan d ssebba n tudert. Issinet, Ṛebbi iseḥya-t-id, i d-yenna Buṭrus. Nekk la akked Yeḥya nella d inigan ɣef annect-agi, alaxaṭer neẓra-t akkin ḥeggu-ines. S yisem n Ɛisa-nni i yeḥla urgaz-agi. Teẓram akken illa zik d arrejdal, lameɛna d laman s yisem n Ɛisa, laman i aɣ-yettunefken sɣur Ṛebbi, i t-isseḥlan. Akken ihedder Buṭrus, usan-d lmuqeddmin, wwin yid-sen lqebṭan d lɛesker, imi ččeḥḥen. Slan akken Buṭrus isseḥfeḍ belli Ɛisa yeḥya-d deg lmegtin. Ṭṭfen-ten, ḍeggren-ten deg lḥebs, anida nsan imiren azekka-nni ḍehren zdat lḥekem. Mi ten-isteqsa ɣef ayen iḍran, Buṭrus yenna-yas: Fehmet akk ayen iḍran iḍelli, imi yeḥla urejdal-nni, yettwaxdem s tazmert ilan deg yisem n Ɛisa Lmasiḥ. Ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur yelli ara di ddunit yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden, yis i ɣ-issefken ad nettusellek. Ad ken-ḥkuɣ ɣef lfamilya Ccinwa yufan deg yisem n Sidna Ɛisa tazmert ad ten-isellek seg tazmert n leǧnun. Lǧens n Ccinwa ɛebden lmeṣnuɛat, yiwen isem-is Buda. Mkul yiwen yesɛa tteswira n Buda deg uxxam-is, am tɛelǧet, iɛbed-it, iṣeddeq-as. Acḥal d abrid medden-agi ittaɣ-iten leǧnun, am akken yuɣen yiwet teqcict isem-is Cimay. Yiwen wass, slan-as ttɛeggiḍen s ṣṣut ameqqran, tesreɛ ɣef lqaɛa, tuɣal amzun thebbel. Ula d aseḥḥar i isiwlen ad ineɣ lǧen-nni ur s-izmir ara. Serɣan lǧawi, ṣeddqen-as i Buda, lameɛna taqcict-nni tuɣal tehlek akter wakter. Tugi ad tečč lqut, ur tenṭeq ara i ḥedd. Yiwen wass, tekcem ɣur-s yiwet teqcict isem-is Mayli, yeslan aṭas deg wawal n Sidna Ɛisa, ulama ur tetbeɛ ara mazal. Tqerreb ɣer Cimay, tessuter-as ma yella kra i tezmer ad s-texdem, ad s-d-tawi kra lqut, neɣ ayen i s-iɛejben ul-is, imi zik d timdukal i llant, tturaren jmiɛa. Ma d Cimay, ur s-tǧaweb ara, teṭṭalay kan zdat-s, ceɛlent wallen-is. Dɣa s leɛqel tenṭeq-d, tǧaweb-as: "Ulac ayen ara txedmeḍ fell-i kemmini, la medden nniḍen, imi lliɣ deg ufus n cciṭan." Mayli tenna-yas: "Ssneɣ kra medden izemren ad kem-ɛawnen. Ruḥ ad ten-teẓreḍ." "Awwa," i d-tenna Cimay, "ur yettaǧǧa ara lǧen. Ad bduɣ kan tikli, dɣa ad yi-yesreɛ, ad yi-yesseɣli ɣer lqaɛa. Axir-am ad truḥeḍ, uqbel ara yebdu lehlak, alaxaṭer zemreɣ ad kem-ḍureɣ bla ma ttarraɣ s lexbar mi yettaɣ lǧen-nni." Dɣa Mayli teǧǧa tamdakelt-is s lḥazen deg wul-is, tuɣal s axxam-is. Tameddit-nni tettxemmim kan amek ara texdem i wakken ara teḥlu tamdakelt-is Cimay. Iḍ-nni ur teṭṭis ara merra. Armi d ttnaṣfa n yiḍ, tekker-d, tebda tettẓalla s yisem n Sidna Ɛisa. Deg leɛmer ay texdem annect-agi. "A Sidna Ɛisa," i d-tenna, "ma d tidet telliḍ d abrid n ṣṣeḥ, ɛawen-iyi ad k-afeɣ. Efk-aɣ-d lehna di taddart-nneɣ imi ssneɣ tesɛiḍ tazmert nnig tazmert n leǧnun i aɣ-ittḍurun." Ussan-nni at tmurt uqmen lficṭa tameqqrant. Rran Cimay d tamɛellemt ɣef iseḥḥaren merra n tmurt, imi yeǧhed lǧen i tt-yuɣen. Sselsen-as taqendurt tazeggaɣt d awraɣ, sɣiman-tt deg lkursi ay ddmen rebɛa irgazen ɣef tuyat-nsen, wwin-tt ɣer uzniq ameqqran n taddart i wakken medden akk ad tt-ẓren. Allen-is ceɛlent, udem-is iɣumm s lbaṭel d ccum iččuren wul-is. Ur tt-ɛqilen medden merra, imi zik tella yiwet teqcict izeynen nezzeh. Mayli tbedd zdat tewwurt-is, Teẓra tamdakelt-is imi tɛedda teḥzen. Ma d Cimay, mi teẓra Mayli iɣleb-itt ccer d lbaṭel, tebɣa kan ad tekker ad tewwet teqcict-nni s lǧehd n lǧen ilan deg-s, annect iqwa lɣucc ilan deg wul-is ɣef win ineṭqen s yisem n Sidna Ɛisa. Irgazen ibibben Cimay wwin-tt ɣer tama nniḍen deg ubrid iwakken ur tqerreb ara ɣer Mayli ad tt-tḍur. S leɛqel njemɛen akk iseḥḥaren n tmurt, ddan d Cimay ɣer ixxamen n medden ad jemɛen tikciwin i sen-ittunefken sɣur medden akken ay d lɛadda-nsen. D lxuf ay ttaggaden, ttaken-asen tikciwin iwakken ara afen lbaraka sɣur leǧnun. Imiren serkben Cimay deg lkursi iɣummen s zzǧaǧ yerẓen d ijenwiyen. Qqaren d leǧnun ara tt-ismenɛen iwakken ur tettwagzem ara. Lameɛna ass-nni, tazmert n leǧnun txuṣ, alaxaṭer segmi tekcem ɣer lkursi, Cimay teɣli ɣer lqaɛa tejreḥ merra. Idammen-is cercuren mkul amkan si lejruḥ-is. Medden ugaden ad qerben ɣur-s, ugaden ttɛar leǧnun, dɣa qrib ay temmut. S leɛqel, tqerreb-d Mayli dat uxxam n Cimay. Refden-tt, wwin-tt s axxam anida teqqim wissen acḥal wussan mebla ma tḥerrik. Yiwen wass, yekcem s axxam-is yiwen urgaz ittwassnen di tmurt ɣef ddwa i yettak, qqaren d lɛali afus-is. Argaz-nni itbeɛ Sidna Ɛisa. Iqreb ɣer Cimay, inna-yas s lḥanna: "A yelli, tebɣiḍ ad teḥluḍ?" Alaxaṭer arraw n Cciṭan zemren ad ttuserrḥen s tazmert-is, ad uɣalen d arraw n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa. Ma d Cimay ur tumin ara, imi aṭas n lbaṭel ay texdem. Imi argaz-nni iɣra-yas imeslayen-agi: "Ma nettqir ɣef ddnub-nneɣ, Ṛebbi d ṣṣadeq, d aḥeqqi, ad aɣ-iɛfu ddnubat-nneɣ, ad aɣ-iṣfi seg lbaṭel akk." Idammen n Sidna Ɛisa mmi-s ṣfin-aɣ seg lbaṭel akk. Cimay tuɣal tumen, teṭṭaleb leɛfu s yisem n Sidna Ɛisa. Wid akk i tt-iẓran deg wass-nni wehmen, mi qqaren wway gar-asen: "Amek ay tuɣal deg leɛqel-is? D lɛaǧeb!" Yuɣal-d yiwen wass urgaz-nni ɣer taddart-nsen, yenna-yasen i wid inejmaɛen ad ḥessisen i yimeslayen-is: "Tella tazmert iɣelben tazmert n leǧnun yuɣen Cimay. Ila isem isekcmen lxuf deg leǧnun, ulama sɛan tazmert tameqqrant. Ugaden isem n Sidna Ɛisa, imi mkul tazmert tettunefk-as deg igenni f lqaɛa. Ṛebbi yefka-yas isem ilan nnig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem-nni ad teknu mkul tagecrart deg yigenwan f lqaɛa, seddaw lqaɛa, ula d leǧnun." A leḥbab, tella tazmert deg isem n Sidna Ɛisa ass-agi, am zik, akken ay teslam di teḥkayt-agi. Ma tellam di ccedda, ma tellam di lxuf, ur tessinem ara amek ara txedmem, qerbet ɣer Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, imi ila ɣef uyeffus Ṛebbi ad iceɛfa ɣef wid itteklen fell-as s laman. Mkul tazmert, mkul ḥekma, tettunefk-as deg igenni ɣef lqaɛa, imi ulac isem nniḍen i ɣ-isefken iwakken ad nettusellek.